India lockdown kangkirkling ahut sitame nelitum Karbi Longri Abirta pen Dokmoka ahithi an humri damsi Dokmoka ahithi along kaprek kaprek havar pen nangchetongdun mate han parvo nangchejordun nimarli atum aphan alanglitum kesung keboi alam aputhak nelitum lamthe isi hini arjudun. India lockdown kangkirkling ajok hithi along sitame samphridang asonsi nelitum thekponlong lapen han parvo lapen bithi kove nangchejordun alanglitum kenangnedet asonsi nelitum thek. Itum laso hithi khula nangkebi nangtum konat masi kevanlo labang kante? Nelitum van ma. Iya. Nelitum dak thi cho-endun. Kalang ma. Te ahok pen nanglitum ahem mate havar konat lo te? Nelitum ke Buragohai asor. Kalang ma. Nanglitum lahai han ahui nangkejordun, nanglitum arnivang atengsi kenangphun ma mate non abang ke kenang ing-archet ason lo? Non ke la-an nang-o-e, monit vang longle mati ke bon. Bemar ajar pu, amat monit atum nangbar longle. Sita nelitum ke kene isam chojordet amat isi hini chopangrum unbom. Oh. Di isi alam nangchelang di. Nanglitum laso aputhak cheroktok kedo nangtum kosonsi da hem nangtum kedobom lo te? Hem he. Laso ahu pen pajok iphan nangtum pilo keklembom ka? Kene dak pen lerok lote, epe eri abhera chebipo, lang chingnupo, sabun eri chingroipo, lasonsi do-ikbomlo. Tini la nanglitum lahai han ahui chojor ahut kedam kevang lapen ladak nanglitum lahai hithi khula nangkebidun, laso aputhak la police keton kelang atum nangtum pine nangpasiksak ason do ma? Siksak ason ave. No ma ha? Ave. Nanglitum aphan te la council asor pen lapen kaprek kaprek atum la sang ahui te la ingti kerosene la kaprek kaprek kachihormu nangkeron nanglebomlo ma? Nanglele, nanglele, council pen nanglele, dak town committee pen mate sang 10 kg, dali 1 kg, mithatel adha litre nangpidunlo. Rong si nang-aron. Nangli isi alam nangchelang, nanglitum jongsi la han kenang ba ing-ar thailo la, ante nanglitum kechoji aphan nanglitum kopi lo keklem nangpo kante, keklemji kante? Avedetlo klemji, lasi lahai nangchudodunlo bojar abang. Kalang ma. Non nanglitum laso han ahui ta ke Ingko rong cheponthupo, ingko. Nanglitum havar along thang la ok rengno, ok ke rengno hui la, lahai laso bemar pen lason un-e ason, lason abi, opang ke abilang ko? Ave, ave, ave. Lahai? Ave. To, choro ni dente. Non laso India lockdown labang ke arui kethom an angsi India lockdown kirkor plingko. Kedamtang sitame penang an Karbi arat atum ladak kejun longle. Alanglitum thedung kasiksak dokoklo. Laso aputhak pen kaprek kaprek havar along sitame council pen sitame alanglitum laso sang ahui sang te, kerosene hui mate la kecho kejunji aphan ke laso siksak pen pajokji aphan alangtum ronbomlo. Lapen kaprek kaprek havar along ke laso aputhak non pusta kelele ason thekponlonglo. Pini itum Karbi Longri Abirta pen ladak Dokmoka hithi an itum nanghumrilo. Ladak nanghumri pen itum thekponlonglo. Penang an ilitum ingjir marli atum ladak han ahui alangtum khulat nangchebidunlo. Laso khulat pen sitame India ke lockdown det pen kephatpondet ajok penang an monit ing-ar thai asonsi theklonglo. Laso aputhak pen alanglitum laso han nangchejordun sitame alanglitum laso kenang-o-e asai dokoklo, lapen alanglitum hem sitame kecho longle, kejun longle, asapso alangtum keturap mate thedung kasiksak dokoklo. Laso aputhak non kevang selang arnisi kangkir keding selang. Laso aputhak koson pensi alanglitum kerengponpo. Laso aputhak alanglitum koson pensi osomar atum aphan alanglitum sitame kecho kejun kepipon thekpo. Laso aputhak ke ilitum chimatha nangji, lapen isi chimatha nangji abang ke henlo, non amat laso avur abang ke Assam along bang 23 longlo, laso avur pen bang inut abang ke apran damtanglo, Waifis ta pini an arni sitame ladak Karbi Anglong along ke non abang ke laso avur jokponbomlang, laso avur abang arnivang masi laso avur aphai nangkelong, aphai abang nangbatbomlo, lasi non isi Karbi arat atum sitame isi kacheroktok kedo kenangsot lo, laso aputhak koson pensi isi laso aputhak laso avur pen pajok nangji ma, laso avur pen ilitum koson pensi chephelo thekji ma, labang itum kenangsot khangjanglo. Penang an itum ladak rong rup kedo, mate iphu iphi kedo, lapen ladak ibumar kedo, laso aputhak alanglitum chinine, penang an do tahai, alanglitum koson pensi laso aputhak awareness kepidam ni nangji ma, laso aputhak non ko-an pensi laso aputhak awareness kepidam nangji ma, laso aputhak non abang ke ledamdelang. Lasi laso aputhak kosonsi awareness kepidamji ma, haladak keleledet atum aphan koson pensi laso aputhak kepaleji ma, laso aputhak kosonsi alangtum cheroktok kepadun nangji ma, laso aputhak penang an ladak kethe keding atum pen chenglok, ladak riso ejang atum, tebok terai atum aphan laso aputhak chethanponbomlo, chethanponbomlo na, koson pensi laso avur pen chepajok nangji ma, koson pensi laso avur pen chephelo nangji ma, laso avur pen itum chepheloji aphan, laso avur pen itum dak Karbi Anglong pen itum palulong denangji aphan itum kechiriji kenangsotlo. Lasi pini itum Karbi Longri Abirta pen laso havar nanghumri, ladak Dokmoka havar, laso hithi nanghumri pen itum thekponlonglo, penang an ladak angton pen masi ingkirkling ason theklang, la hithi khulat labang ke han chejor khulat lapen lapu dawai kechunap akhulat itum thekponlonglo, lapen non abang ke ladak sitame keton kelang atum do pen ingsamjin pensi laso lockdown sitame chunponbomlang. Cholo bo.